Gue pengen nyuruh orang kagak ada yang liwat. Gue cari di sebelah sana ada nggak ini? Sepi juga nih Maria. Gue masuk aja di sana. Ya Allah, ini berita di mana virus corona mulu, corona mulu. Malah masker habis lagi diborong sama orang. Tahu diri emang nggak punya hati nurani emang keluarga kita semua terhindar dari penyakit corona. Beli masker di tempat mana lagi ya? Semua pada diborong semua. Hehehe, ini loh. Tadi gue perhatiin lewat, permisi kagak. Mondar mandir iya kayak gedebong pisang. Kan anak pelajar, anak berpendidikan, anak pramuka lagi. Harus punya sopan santun lo, punya adab lo. Sekarang gini, goceng 100 kali. 100 kali. Iya, 100 kali. 99. Makanya masuk sopan santun sama orang. Aduh, Cang, siapa, Cang? Cang, punya 2000-an nih, Cang. Tunggu apa nih, Mang? Haus nih, capek. Haus, haus nih. Kembali nih. Itu ya. Masuk kagak lu. Tua-tua PA, nggak apa-apa dikebulin. Lumayan dapat MPS. Udah 1 jam lebih nih bocah kagak nongol-nongol. Ah, ampun dah dikibulin gua.